Bonjour, bonjour. Vous êtes en direct avec le 7e festival Paroles et Merveilles entre Rio et Marseille. Je suis ici à Marseille et de l'autre côté de l'océan, nous avons Karen Ascioli, une grande dame de l'éducation artistique, actrice, autrice, rotériste. Enfin, elle a 2 millions de succès à son arc et je suis très contente, très fière de pouvoir l'accueillir avec nous aujourd'hui pour qu'elle vous parle de ses dernières œuvres qui nous parlent de l'éducation artistique et principalement de l'opéra dirigé vers les enfants. Bonjour Karen. Bonjour à tous, merci Sophie por être ici. Bom, eu vou falar em português e Sophie vai gentilmente traduzir para Vou mim. fazer melhor. E quero começar falando sobre a ópera para crianças, né? O que é? O que é a ópera para crianças? Será que as pessoas que já conhecem a ópera para adultos pensam que é a mesma coisa? La question est de savoir qu'est-ce que c'est que l'opéra pour les enfants? Est-ce que ceux qui pensent que l'opéra pour les adultes imaginent que c'est la même chose pour les enfants? Será que a ópera europeia, feita para as grandes elites, são a mesma ópera hoje, com o cinemópera e com as artes digitais? Est-ce que les grandes opéras que nous rencontrons en Europe, qui ont été faites pour les élites, sont les mêmes aujourd'hui avec les ressources que nous avons au niveau digital notamment? O que mudou de lá para cá? O que são os pequenos, os médios e os novos formatos da ópera? Qu'est-ce qui a changé depuis? Quels sont les nouveaux formats? Então, eu resolvi, num mestrado que eu desenvolvi tanto aqui no Rio quanto aí na França, pesquisar sobre esse tema. C'est pour cela que Karen développe dans le cadre de son master qu'elle a passé autant au Brésil qu'en France. Ce sont ses études aujourd'hui et c'est ce qu'elle va nous démontrer maintenant. Vamos começar pelo livro A Dramaturgia da Ópera para Crianças, Cultura e Simbolismos. Nós vamos colocar aqui a capa do livro, para a gente poder falar um pouquinho sobre a dramaturgia da ópera para crianças, cultura e simbolismo. Magnifique. On va commencer donc avec la dramaturgie de l'opéra pour les enfants, culture et symbolisme. A começar por dizer que a infância em si, ela é até hoje um mistério. L'enfance est pour elle-même un mystère. Mesmo depois do Felipe Arries, que nos disse que a infância era invisível até um determinado período da nossa existência, quer dizer, não existia como uma independência dentro de uma sociedade, como uma fase diferenciada dentro da sociedade. Même si on considère que l'enfant était invisible jusqu'à une certaine période, que cela ne correspondait pas à une phase de la société, A gente deve lembrar que existem diversos tipos de infância e diversos tipos de sociedade. on doit se souvenir qu'il existe plusieurs sortes d'enfance et plusieurs sortes de sociétés. A começar, por exemplo, pelas infâncias dos povos originários. À commencer d'abord par les enfances des peuples originaires, Ou também as infâncias do povo quilombola, ou celles du peuple quilombola, que c'est la résistance africaine post-esclavage, ou das crianças urbanas hoje. ou des enfants urbains d'aujourd'hui. Então, o que a gente tem? A gente tem um cardápio de infâncias, um cardápio de sociedades e de culturas diferentes que abraçam a infância. Et c'est ainsi que nous avons un menu d'enfance différentes et de sociétés différentes qui embrassent un panneau, un éventail
très large de possibilités. Então, nós vamos falar sobre a criança urbana de hoje, En voulant parler sur l'enfance urbaine d'aujourd'hui, sobre a criança que não teve contato com a ópera, sur ceux qui n'ont jamais eu contact avec l'opéra, sobre a criança que precisa estar num mundo que não é um mundo receptivo a elas, sur ces enfants qui ont besoin d'être dans un monde qui pourtant ne leur est pas réceptif, que não é justo, qui n'est pas juste, e que, ao mesmo tempo, a gente tem que fazer parte da educação do ser sensível. et qui en même temps fait partie de l'éducation d'un être sensible. E por isso a ópera pode ser tão importante, Et c'est pour cela que l'opéra peut être vraiment importante. porque nós vamos estar falando de uma reunião de provocações dos sentidos, Car nous allons parler de réunion et de provocation des sentiments e de criação de novos sentidos. et de la création de nouveaux sentiments. E para isso a música, a encenação, o texto, os 3 eixos principais da ópera, Et c'est pour cela que la musique, la mise en scène, l'interprétation, continue, devem estar suportados por um conteúdo digno, por um conteúdo que mereça ser assistido pelas crianças, pelos novos públicos. c'est pour cela que la musique et la mise en scène et l'interprétation de ces opéras méritent un contenu digne pour toucher ces enfants. E por isso eu escrevi esse livro. Esse livro ele traz tudo o que é critério de qualidade, né? O que seriam os critérios de qualidade para trabalhar para esse público. É evidente que não é uma fórmula, não é uma receita de bolo, mas é uma percepção do que toca as crianças através da cultura e dos simbolismos. À travers la culture et le symbolisme, Karen s'est attachée à écrire ce livre pour justement essayer de toucher les enfants d'une façon différente. E essa capa, por exemplo, traz a ópera Fedegunda. A ópera Fedegunda ela foi encenada tanto na França quanto no Brasil, e o compositor é o compositor francês Camille Rocaillot, e eu escrevi o libreto e réalisé la production et la encenação. Cette cape fait référence à Fédégonde, qui est une opéra qui a été mise en place en France, dont la musique a été écrite par Camille Rocailleux et dont Karen a écrit le livret et assuré la mise en scène il n'y a pas très longtemps, n'est-ce pas, Karen? Não tem muito tempo. A gente começou em 2007 e fomos até 2015 com essa circulação tanto no Brasil quanto na França. Et c'est un projet qui a tourné et qui tourne entre la France et le Brésil depuis 2007, entre 2007 et 2015. E a gente teve a cooperação internacional do Consulado Geral da França, no Rio, o Festival Momix na França e o Festival International Intercâmbio de Linguagens, o FIL, aqui no Rio. Et ils ont pu compter sur la coopération du Consulat général de France, du MOMIX en France et bien sûr du Festival international de langage à Rio. Eu vou mostrar um pouquinho aqui de como é que o livro funciona, né? Ele é um livro que parte também de outras experiências para contar, como, por exemplo, a ópera para bebês, né? A ópera Bagunça. Não entendi a ópera Bagunça? Bagunça, a ópera para bebês. Foi uma ópera escrita para bebês, né? Então a gente conta um pouco dessa expérience com as crianças, como é que... Donc, on peut voir dans l'organisation de ce livre une référence à l'opéra Bagunça, qui veut dire désordre, qui a été créé pour les enfants, avec les enfants. Pour bebês, né? Pour des bébés, des babies. Então, como a gente fez com a pintura, com o teatro de marionetes, de corpo e teatro de marionetes miniaturas, como a gente chegou ao libreto. Ils expliquent comment ils sont arrivés au livret en travaillant avec des marionnettes miniatures, la peinture
et toute forme d'expression créative. Nós acompanhamos os bebês, né, de 2 anos a 6 meses, durante 2 meses. Des tout petits alors, des tout petits, de 6 mois à 2 ans ont pu bénéficier de ce projet pendant presque 2 ans. E nós escrevemos as primeiras cenas em bebelês. O que é o bebelês? Et nous avons écrit les premières scènes en bébélés. Qu'est-ce que c'est que le bébélés? É essa língua milenar dos bebês, Ah, que são línguas que variam de país para país, de sonoridades dos bebês. c'est la langue millénaire des bébés qui varie de pays en pays, qui varie depuis les cultures, qui varie dans les sonorités. E por isso as primeiras cenas se passavam num berçário, onde os bebês cantavam suas sensações ao nascer. Et c'est comme ça qu'on s'inspire des chansons des bébés qui, même au berceau, chantent leurs sensations. E a partir disso a gente fez o nascimento e o crescimento desses bebês até mais ou menos 7 anos de idade, todas as etapas, né, que seria esse crescimento e o convívio entre eles. Et c'est comme ça qu'ils ont fait toute une recherche et tout un accompagnement de ces bébés jusqu'à l'âge environ de 7 ans et de leurs échanges entre eux, de leur dialogue entre eux et de ces sensations qu'ils expriment entre eux. Então, o que é importante dizer? É importante dizer que a gente percebeu que a ópera para bebês, ela poderia ter uma quantidade de sofisticação sonora muito grande. Donc on peut en déduire que l'opéra, pour les bébés par exemple, pouvait s'inspirer d'une grande, très très grande variété de sonorités. Tudo isso, a riqueza da sonoridade dos bebês, significa uma escuta muito maior, muito mais ampla que os bebês têm do que a nossa. Et donc la richesse de ces sonorités signifie une écoute beaucoup plus grande et beaucoup plus large que la nôtre. E que não estão dentro das caixinhas, né? Os bebês são capazes de viajar nas sonoridades e de sentir com o corpo, de sentir com todos os seus afetos essas músicas, essas sonoridades, esse alcance da voz e dos instrumentos. Et c'est pour ça que nous, qui sommes enfermés dans des boîtes, à l'inverse, les enfants sont tout à fait réceptifs à tous les bruits, à tous les sons, à toutes les musiques, à tous les instruments. Et ils le témoignent par leur babillement et par leur corps. Ils témoignent leurs sensations. Então, depois que eu falei um pouquinho da ópera, bagunça, eu vou voltar para Fedegunda. Après avoir parlé de bagunça, on va parler de Fedegunda. Fedegunda é uma menina que perde o seu coração e sai em busca dele. Fedegunda a perdu son cœur et elle va à la recherche. E então ela vai conversar com o mar, com o tempo, com o vento, vai buscar o seu coração. À la recherche de son cœur, elle va pouvoir parler avec la mer, avec le vent, avec le temps. E ela vai descobrir o seu coração perdido dentro de um outro coração. Elle va découvrir son cœur perdu dans un autre cœur. E a partir disso ela vai viver a sua primeira experiência amorosa. Então a gente faz a Fedegunda passar da infância para a pré-adolescência. É um ritual de passagem. Et ainsi, Fedegunda découvre les premiers émois amoureux et c'est une façon de pouvoir passer de l'enfance à l'adolescence comme un rituel de passage. Por isso que essa capa aqui ela é tão significativa, porque ela está cercada de todos os elementos, né? E ela vai descobrir então o desejo, o que é o desejo, como se relacionar com a perda de alguém e com tudo mais. Essa subjetividade, essa poética, é uma poética descoberta a partir da escuta da narrativa das crianças.
Donc cette couverture montre justement les émotions et les éléments qui entourent Fédégonde. Et cette narrative, toute cette narrative a été réellement inspirée par le travail qui a été mené auprès des enfants. Vamos lá. Voilà. Então, a partir de 2003, a gente desenvolveu essa metodologia da escuta narrativa das crianças. Et donc, à partir de 2003, nous avons vraiment développé cette méthodologie d'écoute de la narrative des enfants. Porque o Bagunça, a ópera para bebês, começou em 2003, a Fedegunda em 2007, e por aí fui escrevendo novas operetas, novas óperas, e em 2021, em plena pandemia, eu escrevi junto com o nosso querido Camille Rocaillot a ópera Bem no Meio. Donc, le travail a réellement commencé en 2003, il a évolué en 2007, de la Bagonce à Fédégonde, et depuis, Karen ne s'est plus arrêtée jusqu'à ce qu'en 2021, pendant la pandémie, avec Camille Rocailleux, ils écrivent ensemble son dernier opus, Ben no Meio. Exatamente. E é muito engraçado lembrar que, em 2003, com o compositor da ópera Bagunça, o compositor brasileiro Roberto Birgel, ele encontrou também com Camille. Então, são encontros, intercâmbios que a gente vai fazendo ao longo da história das nossas criações. Le magnifique de cette histoire, c'est que le musicien qui a travaillé sur Bagunça avec les tout petits, mi lembro o nome, por favor? Roberto Birgel. Roberto Birgel a rencontré Camille Rocailleux, et ils ont pu confronter leurs expériences et voir à quel point l'échange est important pour arriver aujourd'hui à ce dernier projet. Sim, e lembrando também que Fedegunda, na sua gênese, teve uma cena escrita pelo Roberto Birgel, outra cena escrita pelo Camille Rocaillot e outra cena escrita, antes da versão final, né, pelo compositor Patrick Mathieu do Canadá. C'est une merveille de projet collectif. Et donc, Fédégonde a été écrit partie par Robert Birgel, partie par Camille Rocailleux et aussi par Patrick, excuse-moi, j'ai pas bien compris, Patrick Mathieu, qui est canadien. Isso foi bem no início, né? Depois toda a Fedegunda foi escrita pelo Camille. Ensuite, tout ça, c'était bien sûr les débuts de ce grand projet, mais finalement, Fédégonde a été écrite par Camille Rocailleux. E quando a gente voltou a se encontrar em 2021, em plena pandemia, para escrever o Bem no Meio. Et quand ils se sont retrouvés en 2021 pour écrire Ben no Meio, en pleine pandémie, também houve uma grande escuta das crianças, né? E todas elas falavam muito sobre a não escuta dos adultos para as suas narrativas. Et donc, il y a eu une énorme écoute et un grand travail réalisé auprès des enfants. Et d'une façon générale, les enfants se plaignaient de ne pas être écoutés et de ne pas être valorisés par les adultes dans leur narrative. E acabamos ficando muito, muito unidos e ligados a duas crianças, especialmente, que eram filhas de pais separados. Et nous avons fini par être extrêmement liés avec deux enfants qui étaient des enfants de familles, comment on appelle ça? De familles divorcées. Exatamente. Então, como vocês vão ver aqui pela capa do livro, a Ben, o nome dela é Ben, que no Brasil significa bien aussi. A le double sens, né? Tem os dois sentidos. E ela está bem no meio de um livro que ainda não foi escrito, que é o livro da sua própria história, né? Ben, c'est son prénom. Ben, en brésilien, ça veut dire, en portugais, ça veut dire bien. Ça a donc un double sens. Et sur ce dessin, on voit bien qu'elle est au milieu d'un livre
qui n'est pas encore écrit et dont elle va écrire l'histoire. E durante a história, ela vai descobrir que ela nasceu com um buraquinho nas costas, né? E que esse buraquinho vai ser o nosso grande nó dramático em determinado momento da história. Et elle va découvrir qu'elle a un petit trou dans le dos. Et ce trou est en fait le nœud dramatique de toute l'histoire et va nous emporter sur le chemin de bain. Esse livro nasceu antes da ópera. Le livre est né avant l'opéra, Porém, ele saiu depois da ópera. mais il est sorti après l'opéra. Então, nós vamos. Eu vou folhear aqui um pouquinho o livro para vocês conhecerem um pouco da história. Ops, essa é a Ben. Voici Ben. Aqui é o momento em que a Ben nasce, né? Et voici quand elle est née. E os pais observam que ela tem um estranho buraquinho nas costas. Et ses parents se rendent compte qu'elle a un très étrange petit trou dans le dos. E aqui é o estranhamento dela quando ela vai para o mundo do lado de fora. Et c'est étrange quand elle va dans le monde extérieur. E esse tempo passa rapidamente e ela já se encontra com 7 anos. Et elle se retrouve très rapidement à avoir 7 ans. E antes da gente continuar a história, vamos ouvir aqui um pouquinho da música do nascimento da Ben. Nous allons écouter un petit peu la musique de la naissance de Ben. Que lindo projeto, Karen. Pode parar aí. Porque aí, quando ela faz 7 anos, ela descobre o dom de entrar e sair dos livros. Et alors qu'elle a 7 ans, elle découvre le don d'entrer et de sortir des livres. E lá ela encontra a sua melhor amiga, Et elle découvre sa meilleure amie, Gaia. qui s'appelle Gaïa. E com a Gaia, ela vai poder conversar sobre tudo que ela não consegue conversar com os adultos. Et avec cette amie, Gaïa, elle va pouvoir parler de tout ce qu'elle n'arrive pas à dire avec les adultes. Por exemplo, quando ela está bem no meio da briga entre os pais. Par exemple, quand elle est bien au milieu des disputes entre ses parents. E ela sente muita pena dos pais, pena da mãe, pena do pai. Et elle a de la peine pour son papa, pour sa maman. Até um dia que ela fica tão triste de não ser escutada pelos dois, porque os dois estão brigando. Jusqu'au moment où elle est tellement triste de ne pas être entendue par ses parents parce qu'ils sont en train de se disputer. Que ela começa a sentir uma enorme pena mesmo. E de tanto sentir pena, começam a sair penas daquele buraco das costas. Elle a tellement de la peine, elle est tellement oppressée par sa peine qu'il y a des plumes qui commencent à sortir de son petit trou dans le dos. Uma asa só sai daquele buraco. Il y a une aile seulement qui sort de ce trou-là. Então ela pensa, bom, se eu tenho uma asa, possivelmente eu vou poder voar. Et donc elle pense que si elle a une aile, elle va certainement pouvoir voler. E ela vai tentar voar. Et elle va essayer. Mas a asa é tão pequenininha, como é que a asa vai cuidar daquele corpo inteiro no ar?
Mais avec cette aile qui est si petite, comment est-ce qu'elle va réussir à voler? Ups. Ai, que lindo. As ilustrações são da Marília Pirillo. Les illustrations sont de Marilia Pirillo. E ela sobe na ponta do livro para tentar voar. Donc, elle monte sur la pointe du livre pour pouvoir essayer de voler. E cai. Et elle tombe. E ela pergunta como então ela vai conseguir uma segunda asa. Et comment est-ce qu'elle va pouvoir obtenir une seconde aile pour la porter? E foi essa pergunta que a gente fez para as crianças. Et c'est la question que nous avons fait aux enfants. E tivemos toda sorte de respostas maravilhosas. Et nous avons eu toutes les sortes possibles de réponses magnifiques. E com essas respostas a gente construiu a nossa resposta, e é uma resposta que abraça a maioria dos desenhos feitos. Et donc, à partir de toutes ces réponses, nous avons construit la nôtre, qui, bien sûr, s'inspire de tous les dessins qui ont été réalisés. Então, a Ben, ela tem uma asa, aqui, uma asa de pena e uma asa de borboleta enorme, que fica bem diferente da primeira asa. Et du coup, Ben a une aile de papillon, bien différente de la première, qui est une toute petite aile. E ela treina, vai ficando forte, cada vez que ela dança e cada vez que ela canta, ela vai ficando mais forte, mais forte, mais forte. Et chaque fois qu'elle danse, chaque fois qu'elle chante, elle devient de plus en plus forte. E ela vai refletir sobre tudo isso. Et elle va réfléchir sur tout ça. Waouh! Ela vai descobrir quais são as potências que ela tem. Elle va découvrir toutes les potentialités qu'elle a. E aí ela começa a voar. Et comme ça, elle commence à voler. E ela vai mostrar então para os pais quem ela é. Et c'est ainsi qu'elle va pouvoir montrer aux enfants, à ses parents, qui est-elle. E eles observam e entendem o que ela quer dizer para eles. Et c'est comme ça qu'ils observent et comprennent ce qu'elle veut essayer de leur dire. E ela fala que ela tem 2 asas e que ela pode ter 2 casas, porque quem sabe o amor vai duplicar. Et elle leur dit que puisqu'elle a 2 ailes, elle peut très bien avoir 2 maisons parce que ceux qui ont de l'amour peuvent le doubler. E não é uma afirmação, a gente faz tudo como uma pergunta, mas então quer dizer que se eu tiver 2 casas, o amor vai duplicar? Ce n'est pas une affirmation, c'est plutôt des questions. Est-ce que c'est vrai que si j'ai 2 maisons, l'amour va se doubler Como as minhas 2 asas? comme mes 2 ailes? E a gente começou a fazer essa leitura nas escolas, né? Et donc on a commencé à travailler dans les écoles pour lire ce livre. Para ver se era isso mesmo, né? Para ver se a gente estava no caminho certo. Et c'était surtout pour voir si on était juste, si on était sur le bon chemin. E a aceitação das crianças foi enorme. Et l'acceptation des enfants était énorme. E a gente fez a ópera, e fomos também testar como é que essas imagens estariam na boca das cantoras, no corpo das cantoras. Et donc on a fait l'opéra et on a commencé à chercher comment est-ce qu'on allait pouvoir mettre ces images dans la bouche des chanteurs, dans la bouche des danseurs, dans la bouche des acteurs. E aí veio a pandemia. Et malheureusement, il y a eu la pandémie. E nós fizemos então a projeção de tudo que a gente tinha filmado do processo criativo na instalação cenográfica. Et donc on a fait la projection de tout ce qu'on avait pu enregistrer, de tous les travaux qu'on avait pu filmer sur un écran dans une idée de scénographie. Na instalação cenográfica, ficou realmente uma instalação cenográfica.
Ça a été vraiment une installation scénographique. E o público assistiu como se fosse um cinema de multitelas. Et le public pouvait assister comme si c'était un cinéma de plusieurs écrans. A gente ainda não fez presencialmente essa ópera, On l'a encore jamais faite présentiellement. mas a gente agora fez também um material pedagógico. Mais maintenant, on a fait un matériel pédagogique. O que é esse material pedagógico? São 6 pílulas de 10 minutos cada. Ce matériel est composé de 6 pilules audiovisuelles de 6 minutes chacune, Onde a gente, por meio desse processo criativo, conta e fala sobre a ópera para crianças. pendant lesquelles on parle du processus créatif et de l'opéra pour les enfants. E a gente busca responder às perguntas iniciais, o que é a ópera para crianças. Et donc, on cherche à répondre aux questions initiales. Qu'est-ce que c'est que l'opéra pour les enfants? O que ela difere da ópera para os adultos. En quoi elle diffère de l'opéra pour les adultes? E lança muitas outras novas perguntas. Et nous lançons beaucoup de nouvelles autres questions. E as crianças, os professores e os pais podem entrar em contato com a ópera, mesmo que pela primeira vez. Et comme ça, les parents, les professeurs peuvent entrer en contact avec l'opéra, même si c'est pour la première fois. Então, a gente parte do documentário que foi feito ao longo desse processo de criação. Donc, on démarre avec le documentaire qui a été fait tout le long de ce processus de création. Para a gente chegar nesse material pedagógico que faz parte do meu outro mestrado, que eu entrei num outro mestrado. Et donc, on montre tout ce processus de création qui fait partie de mon master, puisque j'ai commencé un autre master. De mídias criativas. De médias créatifs. E, ao mesmo tempo, faz parte do corpo do meu doutorado em educação. Et cela fait partie aussi du corps de mon doctorat en éducation. Então, essa riqueza de possibilidades quando a gente trabalha com o universo da infância. Et c'est la richesse des possibilités quand on travaille avec l'univers de l'enfant. E da educação do ser sensível. Et de l'éducation de l'être sensible. Porque se a gente tiver no mundo pessoas com essa oportunidade de conhecer a arte, a cultura, em sua generosidade. Car si on avait dans le monde l'opportunité de rencontrer cet univers et toute cette générosité dans l'action artistique, a gente possivelmente vai desenvolver a empatia. Et c'est comme ça qu'on peut développer l'empathie. Mundo com mais dignidade. Un monde avec plus de dignité. Com mais possibilidades entre todos nós. Il y a eu un petit problème. Karen, tu peux répéter, s'il te plaît? E possibilidade de harmonia e paz entre todos nós. Bien sûr, des possibilités d'harmonie et de paix entre nous tous. E mundo melhor. Un monde meilleur. Então é isso, são esses 2 livros, mas teriam outros também. E a minha experiência mais recente. Il y a bien sûr beaucoup d'autres livres, mais son expérience la plus récente. E atualmente eu desenvolvo uma ópera com Arrigo Barnabé, que é um grande compositor brasileiro. Actuellement, je développe une opéra avec Arrigo Barnabé, qui est un grand compositeur brésilien. Sobre um encontro que eu tive antes da pandemia. Sur la rencontre qu'elle a eue avant la pandémie. Com uma criança que vende doce de banana no sinal de trânsito. Avec un enfant qui vend des bonbons de banane au feu rouge. E essa menina, quando eu passei, ela perguntou se eu teria algum dinheiro para dar para ela, para comprar o doce de banana. Cette petite m'a demandé de l'argent pour acheter le bonbon de banane.
Eu não tinha, eu falei, estava chovendo muito forte. Et comme il pleuvait beaucoup et que je n'avais pas d'argent, Eu disse, eu moro perto, você quer alguma coisa da minha casa? je lui ai dit: «J'habite pas très loin, est-ce que tu as besoin de quelque chose?» Ela disse, de um livro. Elle a dit: «D'un livre». Então eu corri para minha casa e ela tinha um irmãozinho também do lado, né? Donc j'ai couru jusqu'à chez moi, elle avait un petit frère aussi avec elle. E eu montei uma cesta de livros, uma embalagem térmica para não molhar. Et donc j'ai créé un petit panier, de livres, bien recouvert pour pas se mouiller. E quando eu cheguei no sinal, eles não estavam mais lá. Mais quand je suis arrivée au Signal, ils étaient plus là. E fiquei muito triste, né? Estava com a minha filha, comecei a chorar e tudo. E fui até o supermercado, por acaso. Et donc je me suis mise à pleurer, j'étais avec ma fille et puis, bon, je suis allée au supermarché. E quando eu cheguei lá, estavam eles e mais 3 outras crianças. Et lorsque je suis arrivée au supermarché, ils étaient là, avec 3 autres enfants, E pedindo coisas para comer. à demander des choses pour manger. E eu dei os livros e fui comprar as coisas para comer. Donc je leur ai donné les livres et je suis allée leur acheter à manger. E quando eu passei de novo no sinal, estavam as crianças comendo e lendo os livros. Et quand je suis passée de nouveau au Signal, au feu rouge, là étaient les enfants en train de manger et de lire les livres. E eu pensei, fome de cultura, de conhecimento e fome de comida, tudo Et junto. donc et donc j'ai pensé, voilà le portrait de la fin du savoir, de la fin du savoir et de la faim, heu, qui sont là ensemble, représentés. E o irmãozinho dela falou: Ah, moça, a moça do livro. Alors E, son petit frère a crié: «Regarde, regarde, c'est la fille des livres!» e ele me perguntou: Esse livro aqui é da senhora? Alors il a demandé: «Ce livre, c'est de toi?» Eu disse sim. Ele falou: Então você pode escrever a nossa história? Que lindo. Alors elle a dit: «Oui, bien sûr, c'est de moi» et du coup, le petit, il a dit: «Alors tu peux écrire notre histoire» E eu disse: Tá bem, eu escrevi. et donc j'ai dit: «OK» et j'ai écrit. E veio a pandemia, Malheureusement, la pandémie est arrivée, eu procurei por eles na escola que eu sabia que eles estudavam, que é bem longe daqui, que era em Gramacho. donc je les ai cherchés, même à l'école où ils étudient, où je sais que je connaissais, mais qui est très loin d'ici, à Gramach, E eles não estavam mais na escola. mais ils n'étaient plus à l'école. E quando chegou dezembro desse ano passado, a gente fez a primeira experiência dessa ópera. Et donc en décembre, de l'année dernière, on a, fait une première expérience de cet opéra. E eu procurei por eles e não achei. Je les ai cherchés, mais je les ai pas trouvés. Dias depois era Natal Quelques jours après, c'était Noël e eles estavam no mesmo sinal. et ils étaient au même feu rouge. Eu peguei os telefones, J'ai pris leur numéro, soube de como eles estavam, o que aconteceu nesses 2 anos. Eles, felizmente, ainda estavam na escola, em outra escola. je me suis informée sur ce qui s'était passé sur ces 2 dernières années et heureusement, ils étaient à nouveau dans une autre école. E eu prometi que assim que a ópera começasse outra vez, eles seriam os primeiros a estarem com a gente, a conhecerem as crianças que fazem os papéis deles. Et donc je leur ai promis que dès que l'opéra serait terminé, ils seraient les premiers à le savoir et les premiers à rencontrer les enfants qui font leur rôle. E eles ficaram muito felizes, Ils sont très heureux e nós também. et nous aussi. Foi uma chance divina. É, claro, uma dádiva, é uma dádiva. Muito lindo. Et donc c'est pour elle une chance divine de réaliser ce projet. E acho que esse é um panorama, né, do que é a ópera hoje, dos novos formatos da ópera, e como ela pode estar acessível nas redes sociais, no cinema ópera.
nas novas linguagens. Et donc, c'est un panorama de l'opéra et comment elle peut être accessible sur les redes sociales et sur les différents formats que l'on peut proposer aujourd'hui. E queria, então, botar mais um pouquinho da música da ópera para a gente, da ópera bem no meio, para a gente escutar também as vozes infantis, porque a gente tem um coro de crianças da UFRJ, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, regido pela Zezé Vitarese. Et donc, il y a un chœur d'enfants de l'Université fédérale de Rio qui est dirigé par Zezé Vitarese, pardon, et que nous allons pouvoir écouter sur la musique que Tom, notre ami à la technique, va pouvoir nous proposer maintenant. Então, esse é o momento que a Gaia entra na história, a Gaia é amiga da Ben. C'est le moment où Gaïa rentre dans la vie de Ben. Sou Gaia e moro dentro de um livro. Hoje resolvi pular uma página e ver o que está acontecendo por aqui. Por quê? Por quê? Quando as estrelas brincam assim no céu, Pode diminuindo, porque alguém muito especial agora vem a espinha. vai nascer. Alguém muito especial vai nascer. Alguém muito Alguém muito especial vai especial. nascer. Alguém muito especial vai nascer. Especial. Alguém muito especial vai nascer. Infância, acordem todas as crianças. Acendam todas as luzes no céu. Hoje, Ben vai nascer. Pode Eu, não devagar. Já está nascendo. Acho que eu estou nascendo. Abriu devagar seus olhinhos e vi. É meio, né, tirar o som, mas a gente tem que tirar uma hora, né? Dói, né? Um punhalado. É verdade, é verdade. Pois é, Gaia é o princípio de tudo, antes de ser terra e planeta. Aí, você sabe. C'est le principe de tout, oui. C'est ça. Então, Karen, muito obrigada, muitíssimo obrigada por nos acolher. Merci infiniment. Eu que agradeço. Et à bientôt, j'espère, à très bientôt pour voir ces merveilles que tu nous fais, que tu nous prépares et que tu mets au monde pour la joie et la gloire de tous. Eu tenho duas coisinhas que eu gostaria de falar, que eu acho que eu esqueci, né? Ah, então? Primeira é que esse livro é um livro da editora Saber e Letras, que também é editora Paulinas, né? Que apoiou esse Saberes e Letras. D'accord. Ce livre vient de la maison d'édition Seres. Saberes e Letras. Saberes e Letras. Saberes e Letras. On le trouve dans toutes les librairies au Brésil, n'est-ce pas? Uhum. E foi uma editora que acreditou nessa ideia, porque a gente demorou dois anos para publicar.
Ils ont eu beaucoup de mal à publier, presque 2 ans, et cette maison d'édition a cru en eux. E esse aqui, da editora Multifoco. Et sur celui-là, c'est la maison d'édition Multifoco qui les a publiés. Que é só escrever que eles enviam o livro. Ah, tu as écrit et ils ont fait la publication, c'est tout. Ok. Isso aí. Então, muito obrigada, eu que agradeço, desejo vida longa ao festival e que a gente faça muitos intercâmbios sobre esses temas tão ricos. Merci Karen, merci beaucoup. À très vite. Merci beaucoup. Merci.